Assalamualaikum, kembali lagi di channelnya Aruna. Jangan lupa pencet tombol subscribe-nya ya. Terima kasih. Nah, hari ini aku ajak Aruna beli mainan di salah satu toko mainan yang gak jauh dari rumah. Namanya Anthony Toys. Nah, di Anthony Toys ini mainannya lumayan banyak dan harganya cukup terjangkau. Ada beli apa lagi? Wah! Itu apa, Dek? Coba buka. Sampai di rumah, kita langsung unboxing dan langsung dimainin nih mainannya sama Aruna. Bi, mana Bi? Ayo cari Bi. Bi. Itu apa? Q. Itu apa? Itu apa? Itu apa, Dek? U. Itu apa? Yuk. Terima kasih buat yang udah nonton. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe ya videonya Aruna. Wassalamualaikum. Bye.